Godmorgen. Ullumi sapaatip vloggi sukkut tamaani immiuttaarnikuusakka saqqummernikuupput. Ullumikkut ulloq naallugu vloggissuunga massakkut, uffapallalaariarlunga matuersaa aaneqartussaavoq raatiumut taava immiussilaartussaavunga aamma silami allanut, taava kisianni malinnaajumaarpoq susoqarnersoq, takoqqiliuk. Massakkut pisuttuarujoorpugut silagissuup ataani, ippassaq anorlersuarami persersuarluni ippassaq aninngivippunga. Aamma harddiskikujui sukujui suliareeriarakku massakkut silagissuaq kialaarsuaq assak silamiikkaluaruni qerinngivingajapput. Ai, nillarneraluunniit malugisinnaanngilara. Massakkut immiusseqqammerpugut, immiussasut assigiinngitsut immiullugit. Massakkut Tasersuarmiippunga, aatsaavissuaq maaniippunga. Takusinnaavat issuup tungaanut qaqortoq. Silagissorsuup anori takuteqqammerpoq, anori nillataartorujussuuvoq kisianni. Uu, qianalaaraluarluni maaniinnerput tamangajaat kiattorujuuvoq seqernup kissalaamik malugisinnaallugu assaalernittalu. Massakkut illoqarfiup tungaanut ingerlaqqilaalerpunga. Taakani aamma assigiinngitsunik suliassaqarama. Massakkut atuarfimmi ininnut angerlalerpunga. Sila nillertippoq. Qianarsisorujussuanngorpoq sualummik seqineq tarringaninngoqqeriarmat. Immaqa qassit kilometerit pisussimassanerpara, mobiilera battereerukkami kisitsiunnaarsimassaaq. Taava angerlaruma neritullalaarniarpunga iluamik ullormut suli nerisaqannginnama. Ullumi pisuttuareerluta angerlarama nereriarlunga nassiussuujunnga, nassiussuininni tuagassinni atuallattaallunga. Iluamik allamik susoqangaanngilaq, massakkut aqqaneq qaangilaarpaa innalerpunga. Takorlooraluakka aamma allanik sulerissanerlunga kisianni taakku filmit nassiussassakka nassiunniarneri ajornartorujussuugamik uniinnavittaarluni halv time utaqqigaluaraanni procentia nikissanani. Isumalunnalaaraluartoq kisianni aqagu misileqqikkaluassuara imaat. Nå. Ullumi kisianni nuanneqaaq, pisuttuarpugut, pisuttuangaatsiarpugut. Silagissuarlu nuannerpallaaqaaq, sanneqqalaarpunga. Ajunngilaq, ajunngitsunnguuniarisi, ulluni qaninnerni tusaqqikkumaarpugut. Bye. Ja, una vloggi killoreerlugu aatsaat eqqarsaatigillualerpara. Suliluunniit sulerpiarnerlunga maani eqqartunngilara, immaqa vloggi tulliani ulloq naallugu imannak malinnaaffiginngikkaluarlunga kisianni immikkut eqqartulaarsinnaassuara. Immaqaluunniit vloggimi ilaasinnaavoq. Arlaannik apeqqutissaqarussi aperisinnaavusi, immaqa video tulliani akiortorumaarpakka. Tassa taakkuugallarput, ajunnginniarisi, takoqqiliuk. Bye.